Ini adalah mesin cuci satu tabung. Kerusakannya digital modulnya rusak. Dari pemilik minta dijadikan manual. Ini ada obengnya di belakang dua, kiri dan kanan dicopot. Oke. Nah, ini dia. Nah, ini di sini kita pasang timer nantinya. Yang perlukan adalah ini adalah timer wash dan timer spin dan satu buah switch on off seperti ini. Oke, kita rakit dulu, kita buat lubang. Nah, seperti ini kita buat lubang. Oke. Ini laginya di sini. Nah, tinggal kita besarin. Nah, seperti ini guys. Nah, buat lubang. Oke. Nah, kita tinggal buat satu lagi tombol untuk switch. Nah, seperti ini. Nah, sini ya. Oke, lanjut. Nah, begini guys. Nah, oke. Untuk drain di dalamnya kita pasang dulu timernya. Nah, ini timernya kita harus pasang baut kiri kanan, jadi kita melubangi kiri kanan dari setiap timer seperti ini. Nah, oke, pasang dulu ya. Nah, sediakan baut 4 buah bekas-bekas kipas angin. Nah, gitu. Jadi lihatlah, bahwa perusahaan muka kau lagi nomor dua. Serot tuh pecahan tuh.
komponen mesinnya atau di sini? Biar paman. Tengah aja lah. Kita ini dia. Ada nyangkut enggak tengah nanti? Ada nyangkut dan paman. Kayaknya mau minum yang teh-teh itu kayaknya nih. Ya, ini aman. Pakai duit kau lah, cepat pergi. Ah, memang pilih kau nih orang. Hmm? Plastiknya di mana nih? Oh ini dia. Ada tombolnya. Ada tuh. Sini tadi. Mana ya? Nah, Kecil di sini kok ya Tang. Kecil. iya situ aja. Kecil.